Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi nelihin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Thari Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi mesen pen pachun pon thek apot Karbi Indigenous Youth Council atum pen kachoro pajir pon. Karbi Lo Charli Asong Lumding Road atum angbong kachetonte alam keklang. Kahuri Kangrong Chingrum arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan longri patta nangpivek tha pusi kachiningri. Raki ahormu pen inut abangphu Senapati District Raikom Saki arideng kachingnang. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Niphai sirkep arni Karbi Indigenous Youth Council atum pen pherangke amei keni pon. Labangso pherangke amei along meiphu Bilison Terang pen kaningje pon ateng ke Karbi Aron Barim mate chokli chophi chonim rokom kedim atum ta ning isipet pen mei kaningje aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bor-i pon pensi kedamtang Arkoi niphai nerkep arni Diphu Mile 5 pirthe porthe aklam Nihang Rongkethe along kechengsi Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi mesen pen pachun pon thek apot Karbi Indigenous Youth Council atum pen semi labangso ameipi along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Recho Rensing Ronghang, Karbi Anglong MLAs pen chenglok labangso ameipi along chetongdun do-an arat aphan semi Karbi Indigenous Youth Council atum pen kachoro pajir pon. Lapen la Habe Pinpo Rong Arak pen chenglok kadokave Aron Barim Armu Chingrum Amei along dunnang pu kachesik kachedang kadokave do-an aphan tame itum Karbi Indigenous Youth Council ahin pen ning aklong ning kangsam pen choropiklo lapen niphai nerkep ningkan 2024 Arkoi achiklo niphai nerkep ningkan 2024 ke Karbi Aron Barim atum ke phurkimo ketok arni lo. Lasi laso arni along ketok longpo apotsi ilitum kachoro vek nai, ning kangsam nai, itum sar manpeng kethenei Doctor Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council. Alangli Chief Minister of Assam Doctor Himanta Biswa Sarma aphan tame nangvanpisi Karbi atum ta mena anim dolang. Lapen alangli ningje tekanglo, Doctor Himanta Biswa Sarma abang ningje tekanglo. Non abangke Karbi Aron Barim atum ta ove kimi atum abangke mena anim aphan kachechini atum abangke itum ta mek prangdaklo. Mek prangdaklo pu adim abangke kai arni abangke nelitum chinine. Pini mena arnam aphan kachinine ajoine, kachini pameme ajoine si nelitum kekroi tame kroi jamlo, sita choklilo, mondir ta damlo. Pini exam nanglelo pulote mondir si dampo, sita si karkli abang itum arkli thuthedetji. Lasonsi kaprek kaprek along anta itum ke mondir kedam si pamunak ketilo. Sitame atumi anke ilitum aphan klardak alam ta nangthan tekanglo. Ilitum ke Karbi Aron Barim atum ke ha phusar phisar pen nangplangrap, chokli chophejo pensi ajat ason ta kachiki-i lapen ke chokli-i chophejo-i, itum ke Hindu kali pu alam tame alanglitum than paklar tekangdaklo. Lasi non ove kimi atum ta alangli sar Doctor Tuliram Ronghang nangkeja mate alangli alamthe kapachun ponji aphan along nelitum ove kimi atum an tame ning arongpiklo. Lapen alanglitum pulo, lake ahok alam, ladak ke political alam kali, rat chari asong. Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi kepaman pon ke rat chari mate political party ali kecho-enji aphan kali. Karbi atum pen semi hako iphi phu akai din ahut pen semi chokli chophejo nim rokom kedim atum keklem kedam lapu-an chusi pangtang ponthuji aphansi labangso amei kepaman pon pusi Karbi Indigenous Youth Council ameiphu Bilison Terang pen pachini pon. Alam rat chari pu pu chivung nang pu aphan kali, chokli chophejo atum anta ning isi donang pu aphansi alanglitum nangkejalin apotsi nelitum ning arongpiklo. Lasi athe pita nim isi, ning isi pusi tokponlo. Lasi lason nipet abangke itum political leader atum aphan kachophan nangkok ke latum ke BJP lo pu aphan kali. Haladak halatumi Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi along ke BJP RSS lo ke kachirap lok pu ke thangnat ta ave. Pule rat chari pu chesanang, pu chesanang pu aphan kali, lapen ke BJP RSS pu pen abang ladak ke thang kachirap ta ave. Athe pi amatsi pu daklo, atumi aluhi sarpo atum ta ningjelo. Lake Hindu pen kachirap amatsi ave pulote itum ke BJP RSS pen ke kachirap si avelo. Lahenlo. Karbi akhei atum semi kaprek kaprek adhorom kardom atum semi dolo, lapen ke kardom kardi amei semi pedoponbomlo. Lasonsi Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi semi chokli chophejo atum semi keklem kedam nangji aputhak chethan semu abang kenangsot. Lasi laso ameipi semi paman ponlo. Laso ameipi pen ke Karbi akhei angbong kachethakji aphan kali pusi meiphu pen klardak pen pachini pon. Labangso pherangke amei along pen Karbi Indigenous Youth Council amaiphu Bilison Terang, chunbang Sarim Tisso, klembangphu Roman Ingti, Longmirdan Terang, Sonasing Rongpi, Monica Ingtipi, Pirbi Teronpi, Mamin Timungpi lapen Klimsu Teronpi atum ta chetongdun. Thak nangpu aphan kali, Karbi atum along seta bang Christian atum seta bang chingrumbomlo, bang klembomlo, bang dambomlo, la ta thang alam ave. Lokhimon atum ta bang klembomlo, dambomlo, hadak ta thang alam ave. Ha Arlong Chuhu tho, ISKCON tho, Joy Guru tho, bang amethang methang kekroi bang chedamra, bang chingrumbomlo, hala political atum aphan bang ta chophabomlo, chohangbomlo. Christmas ahut puno sitame arleng kethe atum aphan bang chophalo, ta lake political pathui nangpu aphan kali. Lasi aron barim atum sitame, itum ta aron barim atum ta chingrum si nang. Ha phisar phusar penang klangrap atum ta dolang, non anta virvelang sitame itum ke chechinine-detlo pusi, itum armu ta to chelang si nang pusi itum ke ladak ke kachepangrum. Lasi ladak ke komane aphan thak nang, komane aphan sorsar nang, komane aphan pu nang puke thangnat alam ta ave, lapen ke atumi kadokave ta ilitum theklong pronglo lapen arjulong pronglo, bang pak adhorom aphan ta kasorsar pu aphan kali. Just aron barim chokli chophejo atum tame to chingrum si nang, ho chetheklongle pinpin la, havar kaprek kaprek atum ta do pusi itum chingrum pera chepaklang nang, kroi rapet nang pusi la thepi amat ta nimisi nimisi pu ketok pon-iklo. Labang ke itum kethak aphan kali. Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir pen kopine labangso amei aphan kachechak tekang, lapuson kapangdak tekang lason do ma? CEM sir abang ke atumi ta hadak paklangdaklo, itum aron barim atum seta non abang ke rongsopi nangkeman si ke-onglo pusi thengpi thengphang anta kevir rangrang asonsi ke-onglo along pen along ke. Lasi Karbi aron barim atum ke si chorkilo pulote nangli lochin lori nangkok, chek nangkok, kaiphu nangkok. Apotsi alanglitum kamatha abang ke aklong palepi, palepi pu adim abang ke pini si chorkliji aphan asik ason hadak epo, archepo, hadak lochin lori nang-epo, kaiphu nang-epo, chek nang-epo, sekarkli along kopipi asonsi kedo ma, haladak nang-e nang, e lonang som lonang pusi bang longle sitame bang chiri 500 longle ilitum aphan nangchakpilo lapen pu Nijang anatthu ta chakpilo, jo lasonsi atumi pangdakpo. Annual budget dolang. Lapen ningkan isi keklem kedamji aphan lahai kadokave anta alanglitum atumi paklangponlo. Karbi Lo Charli Asong Lumding Road atum pen chepatirpi ponsi Diphu Club along Save Democracy, Save Constitution, Save India pu athepi en pensi nini apharman convention ameipi paman pon. Karbi Lo Charli Asong le putangte Karbi akhei aphan keraikomdunji atumlo. Lapen ke longri longpat kesung ahut pen sitame Karbi Lo Charli Asong atum ke karjapdun thipji nangji atumlo. Lasi Karbi Lo Charli Asong atum ke keklem kedam nangji asai dengpon pame nangji. Methang jongjong ale aphan chematha chot chera khei kesung ahut sitame karjapdun thipji lapen kachesongdun thip hai nangji. Laso convention amei along sitame arsikjit pen chingki chethan amei, labangso convention amei along sitame arsikjit pen chingki chethan pondet pen Karbi Lo Charli Asong Lumding Road tiripi Triphu Thuphun si puthot akimi parjapon thulo. Karbi Lo Charli Asong Lumding Road ameiphu Thomson Rongpi lapen ke bidisar Laichen Engleng atum abangke Karbi Lo Charli Asong aron patipek lapen aron karkan lapen alanglitum abangke methang jongjong aphan kechematha ajok lapen rat aphan kematha ponpedet ajoksi alanglitum banghini aphan ke arpu pen pachun nangkoklo. Lasi Karbi Lo Charli Asong Lumding Road, lasi Karbi Lo Charli Asong Lumding Road meiphu kimi Jensing Timung aphansi ingvai ponlo. Sumit Timung aphansi chunbang ahoi ingvai pon thulo pusi pachini pon. So constitution, so KSA along continue thuji, so KSA along kedo thuji abangke alang right masi avelo, masi constitution alang break, alang constitution follow jalo, lasi so apotsi constitution kekroikre atum pinaklo alangtum abangke, lasi constitution kekroi, labangso constitution kekroi atum dolang, keklem kangtung atum dolang, laso constitution through pensi rat aphan chesong piji, laso constitution ke lake isi KSA aphan akemesen atovar si ke-guide pon. Kachesong a-ot adur, kachesong a-character, kachesong a-tradition do labangso KSA along. Laso abang respect thekthedet si opportunist a-trend nasi ponrong. Lasi opportunist a-trend labangso KSA, kachesong KSA ke opportunist a-trend at kepon abangke nelitum ketia ta nelitum chedondun thekthe, nelitum kroikre lasi. Laso abangke nelitum ningduklo lapen nelitum pini abangke arjap thipsi nelitum resistance pilo, labangso KSA aphan opportunist a-trend anat keponpedetji aphan nelitum isi resistance pilo lapen ruling atum along penang an labangso KSA aphan keponji aphan kebor-i do. Si nelitum ke labang ke kroidunde, si resistance pilo pini, laso resistance pensi nelitum puthot kevangji nang arni aphan nelitum puthot kachesong pon thuji aphan, Hemprek apharman lapen Karbi khei longri longpat apharman nelitum puthot chesong pangtang ponji aphan, nelitum student movement kangthur ponji aphansi nelitum pini bangso media hoi pen than pon. Thomson. Lasi KSA president lo, ex lo, nelitum ke pudamji ke Thomson Rongpi alangli abang ke, alangli pen lapen Laichan Engleng bidisar pusi hadak nangdodunlo. Tame alangli bidisar a-ot dode, alangli bangso KSA misguide, mislead asonsi alangli penang an bangso KSA aphan mislead ponbomlo lapen wrong atovar si ponbomlo. Lasi thanam kangtung ke labangso constitution ahemphu ke president lo. President pu halaso ke Thomson Rongpi lo. Thomson Rongpi being a president alang constitution ahemphu lo, head of the constitution lo. Sitame alangli respect chak. 1959 a KSA a constitution lo. 1959 pen vangbomlo. Lasi 85 isi, open time thuring isi, Chokhi along conference dolo, halaso conference aphi karjap a leader atum si constitution bonai pen. Laso constitution edition abang mula, ready. Ikut sabar pun dolo. Lahenlo, lasi labang ke Karbi Student Association, KSA constitution. Symbol lahenlo. Dak abang ke amended and passed by 23rd General Conference, 31st January to 3rd February 1997. Dongkamukam, Karbi Anglong. Halaso si ako puthot pass ponthulo. Lasi ladak preamble do baki ar thanam dak lake. Preamble. Langno preamble aphi si constitution article dopo. Ajat along ta. Si preamble lo, dak si pulo. The Karbi Student Association, KSA, formed in 1959, aimed at creating socio-culture, economic and political awareness among the Karbi students in particular and the Karbi people in general, and lead the struggle for the nationalism based on the spirit of the democracy, equality and freedom. Ladulo, la second abang important la paklang tama. Dak si pulo, the KSA firmly uphold Marxism as a science and guide to militant student activism and stand for creative assimilation of its movemental orientation. Lasi Marxism pute malo, Karl Marx ketok kaningje Marxism pulo. Lasi hako pen so constitution si vanglo, Thomson Rongpi pen Sumit Timung dobom ahut ta soteng si kroilo. Ta non recent ningkan isi hini angbong si Thomson abang constitution arkangjat lo. Lake constitutional head pen Thomson lo. Seta alangli abang ke soteng kali dado. Lasi alangli ke la soteng kali CPML kroikre pulote laso nelitum convention phan nangkok. Lapen Thomson Rongpi aphrang abang ke, Thomson Sumit aphrang abang ke Laichan Engleng pen kene, so, Binu Rongphar lo, latum ta lasi kroilo. Binu Rongphar aphrang abang ke Sarthe Ronghi pen Jibon Bey lo, latum ta lasi kroilo. Sarthe Ronghi pen Jibon Bey aphrang ke neli Amlong Ingti pen Bida Teron nelitum lo, nelitum ta lasi kroilo. Bida Teron pen nelitum aphrang abang ke Samuel Ronghang pen Komol Rongpi lo, latum ta lasi kroilo. Samuel Ronghang aphrang abang ke, dak abang ke Romindro Rongpi pen Hemsing Tisso lo, latum ta lasi kroilo. Hemsing Tisso aphrang abang ke, mane Borsing Rongphar, Bibison Ingti tho, au mane Dipendro Rongpi tho, halaso chevai lo lagi kro, Samuel Robinson Kro tho, lahai do, so constitution si kroilo. Si non sudden, pi apotsi laso arkangjat, labang alang along si question dopo. Te isi alam neli ba cheta reply pilo ba ningjelo. Thomson Marxism hai kroi KSA along gavelo. Seta alangliphan nelitum explain to pini son nelitum pupe seta alangli abang ning hang pute belek aklem klem melo. KSA dopik mati. KSA do phe lang BJP a KSA klem ma, RKMS a KSA klem ma, te alang ke CMS si bokhet pulote alang ta klem melo. Lasi nelitum puson ave seta Marxism alang ke hako pen jitu laso orientation kachesong a-ot keparjap aphan si puthot nelitum convention aphan si budi parjap lo. Lalo thek pen. Lapen penang si kopine debate do pute soteng pen chedan nang. Komat aphan si komantu expel ne so constitution arlo si dolo, lake neli le ketok kali mati. Neli ke 2004 pen, 2001 pen 2004 si general secretary. Lake 97, lake 85 aphi edition dobom si laso level abang. La, pini karju dalam ma. Karbi Anglong angkang prekjam ahavar kedukdet atum longle phelang kave atum arat atum chingrumsi lakha 25 Nilip MAC constituency keparlopon Kahuri Kangrong chingrum along don phlikep atum rong chikim ponlo. Lasi lahai arat atum kove bithi pen lapen kaprek prek sai chutki ponsi kerengsi aphan seme varsai chelong pon bomlo. Bonsita non amat ke longle patta avelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen don phlikep arat atum aphan longle patta nangpivek tha pusi don phlikep arat atum pen choningri pon. Kahuri Kangrong chingrum along an nelitum Karbi Longri Birta pherangke Harthang Singnar pen kahumri dam lang pon ik sinang. Aphrangsi Karbi Longri kelang rapet do-an arat aphan seme, itum Karbi Longri hoi pen itum aphan kardom pajir-iklo. To neli men lake Harthang Singnar lapen neli along nangcherapdun Sanjoy Teron. Lapen non neli kedo abang ke lake lakha 25 Nilip constituency along, mane ladak along, mane Kahuri Kang pu adim si neli do ladak, nelitum Karbi atum ladak rong kimi keseng pen nang-ajir dinglo, mane ladak rong pen chehelo ving adim si do, lasi alangtum ladak kosonsi kedo kethak, alangtum keklem kedam la kadokave kachini aphansi nelitum Karbi Longri abirta ahin pen nelitum aphan paklang aphansi nelitum chesik pon tanglo. Labangso arong keseng nangtum ningkan ko-an pen lo? Nangtum keseng. Ini ke ladak nelitum rong keseng kecheng hedi ningkan 2000 ra ningkan 21 aningkan pen si kechenglo. Chenglo, lasi kove klim ta vanlo. Deihori Singnar hem agari pensi vanlo. Ini dak la vanlo. Ta sok ke akove anta si vanlo. Tangte dak nanglitum kevang abang nangtum arong abang erong vet pen tong kevang ma, ma tangte nangtum arong kaprek kaprek pen dolo? Arong kaprek kaprek pensi kevang. Mane Diphu pen ta do. Diphu pen ta Teron. Teron asangho do, lapen ke center pen ta Timung asangho do, center Ronghang arong. Aronghang amen pachinlo ta Ronghang arong hedi, center Ronghang, center adung do Ronghang arong hedi. Ronghang arong Timung asangho do. Pen Dengaon pen ta, Dengaon pen ta do, ekene Timung hem, Muniram Timung pu do. Ekene Thinai Timung pu do. Ampen inut ke neli lo he. Inut ke neli lo. Ampen Bishnu Terang, Parukha pen ta do. Ampen Pondit Ghat pen ta kene Kopthe Timung pulo, Khosing Timung pulo hedi. La do, lapen Bihuram Timung do. Anke hin apu bang thuji pulote yo, pulo pade. Volunteer pen sitame alang pu ala, alang lo Ra Rongpi ta dolo, pen Muhuri Rongpi dolo, Hanse, Bida Hanse ta dolo. Ang Bida Hanse dolo, lapen ke Bida Hanse ke Deihori, Hiri bok, Hiri bok. Ha? Hiri he. Hiri bo, Bolong Ingti do do. Bolong Ingti dolo, pen Langmili pen ke ladak yo ala kene Sanjoy Teron. Sanjoy Teron dolo. Sanjoy Teron dolo. Pen lapuson lason thakthak si chingrum chingrum pen atum dak dobomlo. Koronga pen dak do Babu Hanse pu do ke, angni mini soso amen si ini bangpi. Koronga, hala Babu Hanse hala lo hem ta yo, hala anu nathu hem lo hem ta. Atum ta non ningkring aro ba la moron si jata vangpo. Atum ta panthupo, jalo. Si pan rapet klem na rapet na pulo chingvai ke, sonsi chingvai bomlo. Si klem ta klem bomlo asap sa. Un ke un-e. Un-e sitame asap sa klem bomlo. Si kove ta laso adang an ke iya lo. Aro non penang ta aro vanthuli, vanthuli aro ethulipo. Non kethuji abang ke 3000 ne 4000 ne ako ya arong vanthulipo aro ethulipo. Tangte nanglitum kevang abang ke along kaprek kaprek pensi nanglitum vang-iklo, tangte nanglitum hala dak kedo kethak nang-arju pang-ikdetpo, ning oi pang-ikri. Nang-arju pang-ikdet hadak nanglitum kedo kethak adim abang asap komri pu ajat ma, ma avedet tong ladak kevang ma, ma tangte kheti keklem aphansi nangtum kevang-iklo ladak? Lapupo abang chinine, seta neli abang ke longle avepin pusi vanglo. Hadak do 1.5 bigha ave ra. Anke osomar bang thom do. Anke sop pisun along, anke osomar chanja julo ke mo longle longthai ave detji pusi, arta neli dak vanglo. Sar-eng pu seta kevanglo lapu yo. Pison de, ini lan osomar inut pini ason de vangvedet chok, ba chok, ba chok le dio, chok vangvedet chok. Sitame laso ajoine si, osomar ajoine si nangdun. Sar atum yo. Tangte la nangli bang longle kave pulo tangte nanglitum nangtum ladak rong chingrum ahin pen non kevangji mane longle kave abang jongsi dolang pulote nangtum ahin pen ladak arong along dengponjilang ma? Longle avepin areng vangji pulote dengpon nangkokpo. Kave ke majok aphan ta ram nangkok kan de yo. Ram nangkok ke. Ke longle kave ke monit atum matha dukpik mati di. Joi kematha joi kenai aphan abang kalanglo. Deng nangkok. Tangte ladak non nanglitum labangso arong keseng along don ko-an do-iklo? Don ko-an mane amo pen hisap bom la don ke ini don ko-an ha? 24 mane, kene don 24 an bak dolo. Don 24 pulote amonit aphai abang ke ko-an do-ik nangtum pu? Osomar pini ke bang petpet lang tema yo. Arleng ithedet pusitame pini an ke yo. Me same pudak thekdetlo ke yo. Hisap nai he di, ni. Se pu thek ta. Tok selo me pudak thekdetlo. Bang 40 bang 50 bang do-ik bo. Ha? Odo yo, sitame. Lasi do cholo yo, tok selo me pudak thekdetlo yo. Tangte ladak nanglitum kedo pen nangtum, kopine, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan sitame nangtum kachiningri dunji ason do ma? Oh, nelitum bo ladak Rongseng lo hadi nelitum do. Mane hala kene kusam hadi. Itum aphan kipa nangpapara bi ajat pari hala hak non de hako ha British asorkar ahut pen tame laso aron dokok mati yo. Laso aron dokok apot yo latum nelitum ladak hadi laso ari raja iso papan adi pu ya. Kene Autonomous Council CEM aphansi chokha pu ya le yo. Mayok CEM tame, laso CEM tame mo hai ling CEM tame tum ke panang rep ni. Nabra bing nai pusi do chipudun daklo. Okay. Tangte ladak nangtum isi arong pulote nangtum lo kecharli ahem non punon sita nangtum kenangsot lo labangso aputhak abang nangtum kopilo? La sitame non osomar dobompo pulote sitame rong khai osomar leng khai bom pulote mo aphi abang school ta India kenangsot lo. School nangpo. LP school phe di yo. Lason Rongcheng LP school pusita kopine si amen ir hadi dak school ta amen nangpi nangpo. Tangte pu henlo nelitum Karbi Longri pen nangtum aphan kadokave alam sitame nangtum arju longlo, lasi nelitum pini abang ke ladak Rongcheng along ansi nelitum nanghumri pon thekchotlo. An henlo, kardom. Kedamtang Arkoi niphai 9 arni Senapati District Police Station keparlopon angkang along raikom sakhi atum keduk kachrok tok ajok pensi gari motor kacheleng along kiri kakruk asai dengbom apor ahut ihum Alto AS02Y 8798 along sabon ahom 15 an longponlo. Lapen labangso sabon ahom along pen semi brown sugar gram 170 an longponlo. Lapen labangso raki ahormu pen kachenangchek abangphu Mohammad Saruddin pusi pangthekponlo. Raikom sakhi atum pen kachenangchek abangphu aphan chepredengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.